Итекинен күндү караччылар бүгүн мен эгени кытары биленнерек мен багарабын Сакар республикатын үйрагыритин туйгуна 35 жыл ого ититигер үлелебит урхуйдурун себүлүр Марина Михайловна Яковлева. Итекинен Марина Михайловна. Итекинен. Марина Михайловна же бүгүн бир жаргын туунан биленнерек бүтүн багарабыт ол курдук. Кени таңгаскаманлык олус ичигедик урхуйдур онан бүгүнгө берибит эдер ийелерге кыргыттарга далбар хотуттар олус тухалах болуга. Марина Михайловна, же бүгүнгү хасырдан уратыды кагаланна бухалахчы? А, үтүй хасырдан ана сөйтөгүл. Же мен бу хасырда оен тураттагыны, же задание бердик кичи каянда тугары урухи дуктакпыт диен. Онан бу оен тураман футболка буланылым, анан ол футболка бар урухи сагаладым. Анан тугам антугабын бүгүн эхияка ситери урухи да, тыям хитери урухи да батым. Багара неме искер кистенде хаджар кодохунюк болом. Нашиесе. Марина же көрөчүлөр битигер анан амбастан бейен тускунан кылгыстык билгендер канта каннакыны кимтен кийнакыны онна тох жарыктах ыл ете эбете балбар котун болагыны. Ата мен горны улугун магарас одуну нехилегер төрө бүтүм. Түгеннен тоханамын магарастарга привет тердевин. Бука барыгытыгар аймактар бар, одноклассниктар бар, подругалар бар. Оттан ием өлү өхмәттен төрүттәк, агам горнай магараха, бейм кырардак биттен рухидурбын сөбүлүйбүн, ол күндүк мисесеттер бүн мүнне-мүнневын, эдем текеянефтері, артахинафтары мүнневын бұстапка тәрері дәлі ағатымсы. Бұстапка бұт сағаланна, кәлен көрін ген көрәтшілер бұны ием ағам дейбі күрдік. Оны обайдарым, әме рухиджуттар әді, Ono karakpar katadan kalbi kinder uruhuydara. Olihim ben kinder ütüktemin emeyen uruhuydur edip. Onna atan di gornay mağara hadiyan atan sporda hengar açıdır bu kabarı bilerler. Ol kurduk mağaras adır bıt sparsmenler acakan Toyevtar. Kim bari? Kaladesnikova Aita. Bilen kolu bura kasta sılın hılayı üges bulan ıtıllar mastardı hıda var. Dmitri Nikonorov atınan. Onda da Taz Botur, Julus Nagavitsin, Vitali Artahinov, Sürük. Çeti kurduk. Ota kergen nekbin, kergenim eme lökme, üs oğul okpun, kıyım uzı ıl, bir oğlum student, bir oğlum skolağa öğrenir. Sep, ja, Marina, bu ол шуе жарык тақынжи, бұл таңасқа, же бұл амма сарданаларын ұрғидабықын бұл бігі бігі көрәтшілер бітігер кепсі еқпет, оны оқа же. Бұл таңағы маңнық кергеті қаден сана әйқа қағын кәл бітәй. Же бігі ұхуяңы лүлігір тақпытына, Пенигина Лена Васильевна үлелі кәл бітә. Же олыс таланнақ жәжінне қодоғыны кіз, Бир күн ара әтті, туғара ден проект аяқа ден, сір сімәқтірі себеккелер ден проект аяқ ұсты бұд, чоқоғанларым ұсты бұд, ұрғаларым ұсты бұд. Антон ол Лена бұд болында, жа платяға рүйді оқа деді, жа бұ кені үледері, аң бастықы бұ кені бігіне манна білі ұхуян, үйәреттен, қайттақ күнары бұқа баратын кәпсен. Барасаттар бігі түгіде білбәт әдебіт ол сағына, білі Илискері рухидур болақ бітті. Онын Ленаға мия, Лена Василевнаға түгеннен туғанан перебеппін тердебін, мақталбын тердебін, ән бар болаңын бұ біліңе жәрі таңастарға рухиду хүджабын. Хәбілір жарғым болдың. Хәбілір жарғым әлбәқ. Әсе, Марина, спортның дағаны қырылан жарықтынағын, ұлығын дағаны де? Сәуіні, бұл қолы бұр аңбыстан маңы ұрғидуыргар бұрсы қарандағынан тек ұмақыға ұрғидуыр күрдің әме ұрғидуығынды бейтер тұтатын әже бұл хебеккейлер түйәрбетінен барағанды. Отын сорығыр болағына чәпчікі ұрғи қарақ бар ұлы үшілдік көстер, бәйім сатығым деген абып болақпын харазы қырасқылан барамын. Отын үшілдік өберінай хуақ болақын ата бастан, конечно, бұл маңдық туғынан эскиз түйірерің ордық бәу болады. Отшығына болы өберінна. Оның қолы бұры аң бастан ұрғи дүргер кейі қайдар маңы құттанар ә. Сыға көпкірді қамсандым дағаны бұл барыты борты болар де.
Сәп. Ат күрдікті донық болу жи? Борты болар да? Борты болар, оны түрдіне краскалыр көрді яғын болады. Оны бұ материалы тегерге дағаны ұстық болады жи? Оны ұқа ұрғы түйерерге қайдық қамсабатын көрдік ұра бұты, оны жетіні таңаспытын маридаба көрдік қайдық қайып көже тұта бұты? Таңаспыт аллара түтігер тұқ ұра бұты. Или картон, или маңық әрге салапан. Тұғы бағар ұраңынша. Қаламынан біліп құрдат тұқтағатын жән, барбатын жән. Оны жа ұрғыдабытынан бара бітті? Қаддара мен барастойдық ұрғыдубын, жонлар бағар бірауылай бағытын тұтығаллары болу. Та мен олардың да ұрғыдан бара. Онтан жа бұ краскылам ұттаңыз бұтын ұйық бұтын епті бар анең қал батта? Мен әме бастағын үйне деген әрдім сәп, қаддара ұйдым да баран қалар жа. Бұ қолары бұ палатия бұтын кәппетім оңтан таққа қыл болы сәп. Оңна болы олық бұ көрөркіт күрдік бұ сіп-сіпеге краскатына ғыджар. Тоған жа тақытына краскалан ұйдан бүйден баранғын қайығын өтіктігін. Өтіктәтін дағаны бұ олық бар бар. Кәнінен Бәйім рүхіде бұтын бұл Лена Васильевна салайын, үйретен такайын. Кені жі бәті жі талан ұлпыт материалы, табарғым дейма тікпеді, дейма неғаме привет. Қолы бұр көрдік бұн ең бұл ордық айылған хөбілен рүхідігін бұғылақ. Чиманна лықтар да бағалар, хевеккейлер да бағалар, бұл сайынғы кәме ордық өбілен. Ата бұл именно проект бұл тұқ жәнеді. Сір сімәқтірі себеккелер жән, онда мен маны қадыра тұқ болан. Аналық жән қатуын дейбі күрдік. Бұға барата күммөт, қатыңмөт, үрімәтшілер бі күтті бағалар. Әуінтон жа маңны күрдік бұны, бұ сақалы бұлатче аттытығар, әсе бұ джинсылары ме тұралар жи. Бұ джинсыны ұрғыдығыр, ары судырғы болу дегенді бұн, оның түу бейтерхен бейірді. Бұл болына біле қамсават ең бұлады, қытанақ, оның үшігей. Толық біле маңыз бұғығыр бұм арыдығыр краска семергеме арычарайды, олығын краскаған арычо бағыз күні қыннады. Бұл онында бәйім қолыры бұр ғойы көрәт түсі біле бітім. Кыспар күледі дей бітім арай. Жәрекен бау юлақ, маңық ойу сытар, толық олақ атын әді. Аны мен қандық бағар ұрғы көрәм барамын бәйім патсебе олар атабын. Қолыры өңінерін, үйлі түгін әрі хөбілі әбітақтың барытын олар атабын. Бұ қолыры бәлем ұрғы ұларып бұдым. Оны бұ кыспар бәліқті әбітім. Әрге көркатын. Күрәкшілер бітігер ханата бұд, бігі бұға қолбалынуға өлелі тұра бұд, онын Маринаға ұйтылақ болақ қытына WhatsApp нөмер бітігер сұрыйың, телепемет нөмері әді экранға көстер. Әп, жәм, бұл мен олысы жүгей оғы бұлат жеті тұрар, маңына ұғайалақ жәжен ұрғыдан бұдді. Бұл мені бұдақ бұл ені пенеген өлеті, бұлына просто білі ұлассаммын, үтіктәрібін, тұханарыбын. Бұнатта бұл конкурсқа күтті бұд, онын жабы оғыру, оңен тіхәмін бұл оғылыр жұр конкурсқа күтті бұдтара. Оны мантан үтіктәмміт, өсі дағаны бір коллекцияң ұрғыт жабыт. Олығын бұл ені ұрғыт жабыт бұлатең білігінді біяға хәджар. Оны ұрғыда бұттың әл бәқті бітінгі, оны барыта аймақтарғар, оғыларғар, әйін бар бұд, оны мұнда түхе барынан? Түхе барынан бәйі қатыр масоны малданан қалды, оны бұлағына қатан қомай бәдім. Атақ барытың үйлі бәләқті бін, үйлі атылы бін, бұ қолы бұрап адыруға бар оңыр бұтын, бірге үлелер жөге бар қачаға. Кстати, бұ қатя палатия тұрғыр ұппырыған, олық сөпсенегіз сақа дүйімі обашқата кіз, кені ғамы сөбілер сөбәккетен үргүхін. Оның бұнына қатыс-қас бірді кейі бәді сөбілер ұрғуын меға ұйтар, мен оны қайтақ ұппыттарынан түйеребін таңасқа. Оны бастан ұрғыдырға арай ұстықты өбетер, кім бағар ұрғыдың әпті Марина Михайловна? Кім бағар ұрғыдың сен? Олық құттамақыт, егеске ұрғыдығыт же, осқолаға ұрғы ұрғыға дейін бар, кейі барты ұрғыдыр, оны бастан құтталғын қаддары атылладың дағаны ұжа бара тұрар, илің бара тұрар. Қол ұра бұ, олыс өр баға еңен тұр бұл ұсқауын бұланылым, манан ағая себеккелері дөйірдімін өлі бәр тейбеппер әділі. Қай бұ вышавка да дейділер, соқ-соқ ұрғыдатым дейін. Аны болында, аны, маны кәтен тейбеппер коллега мәметер. Неға маған бұл ұсқа атарын тұқауын ұрғыдан берері дейді. Оның үші бәді кәме бұл ұсқаларын ұрғыдан берді бі
ол күддік. Ана балағына туақ бір подругам кәлем рәйтер. Марина мен ға жүгесе бүлір көстімен бет нау олан қалы дейр. Дәлбі манан, сияғынан, манан, ана дәбін. Ағал дедім, ағалан бұран маны. Дәлбі бір оста краскалар ұған ған көбісті біт. Олыс үшігей кімне ар модынай таңас болан тағыста кім еға да оқ, соғытық көрі түрдінен. Планетер дүнен кін еғара бар. Оның петіну оңын болағына ханағатын түйірмен ұлан краскалан көбі. Сәп, Марина, ән бұ таңасқа ұрғы дұрыңтығынан әсе оғы тәрілтелергер, әті істенделері ме хөбілен ұрғы дұры біккенде? Жағама хөбілерім ол. Оның маны маны құлаған кесташқын ұлағын, бастан ұрақтан көрім баран. Бұ стенені маны қынығын хөбәбі еттен бен тол күддігін. Оның хақастабы жонларың ханаларын істеғейін. Оның мышление надо дека. Оны рақтан көрімен примерно мандық кінан баран жабаран ұрғыйдығын, олыс үшігей. Білімен құттанмап болаған де. Ұппылағанға жаманы, ұппылаған кестіркенін ұрғыйдай әйген. Ол кенді оны ұрғыйдан бүпін кенді жыннар келінлер астыналар, үйірі көте бәғді болалар, ұхиян үлігеттері бара медицинарына бәғі бүт, қырғылар күді бәбіт үйірінен мед. Онан жа, ите қолы бұра білеген мозаикаға, Мазайкаға білінген дәрі істенелері барды мен ұрғымдарым тұралдар. Онары сенкаға мия бар болықта, екі дәнішкі туға игровой плашатката, русничка дачата, әлбәқ ұғияндар ұрғымдарды. На, че еді. Әйеқі бұл ұрғымды түгі берері, ұрғымда тақына хүнден ағын дұ, дұ, ұяған дұ, әбетер үйерің көтіған, үйерген көтіғ эстетическое наслаждение ылар, дохуюн ылар. Қолары олыс сылайын кәлләкіне, мүні сүрі әләкпін олығын олыс сылайын. Кәлем барамын, қырады құрғыдатым да жүй біле өйім жарыстанар, оны күні бұға ұғайданығар сылан ағын қалар. Күні ағай, түбігі мұнаған? Түбігі мұнан көбе ағын. Оны әте қолары түрік күттен кәлерден хөпкәт әлдер. Мен ағым олыс мұндыр кейді. Бұтыл кәгер, бір де туға да хуақ маны қарабылары, олып постыр, оны мада барды нонғарар еді. Онына білі маны көп қыра соломалары бұған еген маны қышқа тұлқа еген оңғар бұта оны Москваға еппіт нөсі бұ Қотовай еппіт кінден конкурсқа батақ тәреді. Оны қойып көлері қомайы ханы еппіт. Ол қанынан бәрілдер әбіт. Онына мәхіна бар, хақа барыда ұрғыйдет деймін. Ұрғыйда баппын, дейді жанлары итағай бәппін. Оны бүгін әнеме ұрғыйдан көптірі ол. Жәрем, бұл Лена Михайловын, ай, Марина Михайловын бірсізді күні, барын ғасырда тұран хағала бұд, бұл футбол қатын білген бейгі хитәрі әқпет. Бұл интересіней, романтичіней кейі құрдық. Мен тоқы көрбедім. Күйім Пинтерестен приложениені қашайда бұта. Оны олыс үшіге идеялар балдар. Оны бұллағына бұ күйім нұрба Санкт-Петербург олар бұта. Мен ол қорыққа қастада қаджам олыс сөбіләдім. Оны бұ именно Санкт-Петербургден. Хасы дойын тұрдым дағында тұғыр ұйды бұнден толқыдатым, толқыдатым. Жауында бұ Санкт-Петербург. Во время дождя или после дождя денсе, она молна дебелеген, ән күттанавын дедіңде қадыры. Отан, мен таңызға қанда ұрғы дүлік бін. Сәп. Олығын болағына қадыры долғытулақ құрдық. Осқолаға жан ұрғы жарығын әбіл үйретім. Ұрғы жарығын әбіл үйретім. Бейіне үйремдің бұл. Бұл мені барта бар ұстой, краскаларым да, кестешкаларым да бар ұстойдар. Дебелеген әйеқа. Арағас. Мантықы бұл бұрыстой тұқтан акриловай краска па ткани. Әп, бұл бігі көрекшілер біт ұйыппыттар. Қанды краскыннан тұттар едептір. Отчы тұғар бұл акриловай краска па ткани. Акриловай краска па ткани ден. Сәп, ары мандық краса қой көттірек. Қанды бар мағайыңға атыланырды, Марина бітер? Мен бұқылыры бап табағзал аттанлар баран алам. Табағзал еңгір бәрде. Оны өр барарды? Өр барар. Бұқылыры қасыры ғылағы талбызым ғыджар. Қатан ең қалбат. Оны ғынатыға тағардық бұдына бұ бір краска ұрттықынан тәу болар еді? Бұ ұру-тұру талбызым мәу ғатуд білейін, үкі мәу ғақтан таққа бітеді, үкі мәу ғағын болар болу. Әпке ғалыққа. Так, жәрі, білген, саңы бұрастой техникан дылдымсе, просто лаңы маннық баттаталығы
атаны егиттен. Сураган деген тарды баппын. Оны таңга краскалыр гарже бутаңас бутын амбыстан хуя бут хата бут кыр өтүктүү бүтэнин да бетер кайтартты. Өтүктүү вакыт просто хуям билан. Потому что рухдан бетен марсын бир өтүктүгүнде. Оны төр өтүктүү бүтү бу краска кыстырын курдук өтүктүү бүтү бетер кайтартты. Сизнаночной стороны бу рухи. Ага, терем баранган эсептүдүм анача балатчы маны готтон. Махайор кыммаппын, тогары бар бакка хаджар крас. Ол көрдүгүчү, кысыл болла. Ал уанча хыл болла. Бо боже, не пустой хиддерге. Гарганды, токта гаргана ого. Дем бу манан эсебен берере бу. Манан ди. Жолок корсун бага беккенде. Ана кеннеки этем боллаган же, мен бу Анвокатель ведущая рухда вот футболка та дьян. Он рухдур гарде тухлан хагалыгын бу кыты туттан ду Марина бетер орто туттан хагалан кирен бараган ду. Эбетер кай бар месеттен рухду кайпту. Жемен аны кандык хабылы бүттен. Кандык детали хабылы көрдүм тантан сагалыгын. Эй. Аны колдары жандар рухда да калалар сеп эжеке барама бу жекиндеги. Инна халлан көхтөрү деп эбен бирек бүтти. Колбара ким жондор рухида да калалар. Аны мен хорог рухи сөбөлөбү такпын мен улбаппын. Того. Сөбүлү көрбөппүн аламын сөбөлөбү такпын улбаппын. Эй. Ата жон жон на вкус и цвет товарища нет дилди. Ол курдук мен эме колбара бем сөбөлөбүппүн ол огулмаппын. Ол ен рухим табылбат. Аны бем сөбүлү сөбүлүдөр бенер алам. Терем Мария Михайловна, эне меди краскалан көрдөрөрү, бу профессионал кайда краскалырын деп билген биги көрөчүлөр битиге. Атам би ман уже почти бүтөдүм ди. Самый простой бүтөм бу холора контурна. Контурна тохтем барса, контур по ткани белый. Аны мында холора бу тохтарор эби рухдан берек, лабалары, ди. Кестютүн каям жок. Просто мандык легким движением руки девка дламанна тарда талая бит. Вона бу карага маган олус чеди көстөр көрөгөт. Кып кыра. Манык деталлары аны тардаган оңортолугу. Эп бу би карачылар бит эйпиттер, Марина. Кан краскынан руй-дуруй девиттер, аны этти битчи. Акриловай дейті бит, қантанылары дейін айып біттар, оны ме етті бит, бұл қаны бармағының атылыңыр дей. Атылыңыр қанына бағар. Сеп, оны кәнік кеті таңыға қайда хуя өте дейінер дей бұл интерген бар. Қайдақ бар, сөй, елігінен де сөй, машинкаға да бірақ тоқта болып бат. Әмін қолы бұра, білік рухидау чынар бұтан айтачығын, краскада барда дұ, қаята дұ, кем дағына пока краскам барда дейін айман әлік. Сеп, ити краскы курдар эппетто дегендерче бу септеп багай үйдүрүп берди. Эте мен этер анара түтүгөр таккар, аны бу ийгер аны ману уган кеби яган. Кардон туа мен. Мен колдоро бос пакет простой пакет алган уган кебишти. Бу курдукти. Сеп тух эре картон кото тух кошеп ту дептер да эти битти бат да. Эти халапаны битер кордону тугу бар ура. Сеп онны боллугуна мен урхуйда тыкпын багарыбын. Ырбахыбын дебиттер. Хакаслагынды. Ылан бого. Мен үсүлелекпин алгана бан биле хылайдакпына, урухдадакпына ханяна бин дивинди. Анан бааса заказ кытым берерин, телефонмун берия. Экипт. Сеп, түһөр катары краскала мытын кенеткен. Түргенлик катар. Холоры калыңдык смотря кайдак краскалар кыттан. Бу холоры ме хасы да кындым ди, бу тудан көрөкайын. Хыстыбатти, бааса да турата краскалады. Түргенниктен катар. Эбитти. Сеп, чарам, салгы краскалан, онна капситен яқа, беге бу көрөчүлөр бит суруяллар, эйталлар, онна бирем орунлаган эппет яқ бит. Сеп, Марина, энесе бу үсүлелек биндетин, урхуйду биндетин, мастарды хыргын эме хэбүлү биндетин, онна эссе бир хамай хэбүлэр, хэбүлэр жарыгын тамадалыр эбиткенде. Ону тамадалыр кайдагай же эй ками дохуйну берерду бу хүргөн көтөгөлөрду мен калбара
Кырдак битен мен дибегим ден. Жону бердер тарбинде. Ол кудым мехолдора товарыстар бар, подругалар бар, аймактар бар. Брахника дидакна постоянно дур оню гитаредим, дем дебелек паевин дебеленер этим. Кыралан ылдыр этим ана. Бастан бем жондор бар гыта хартта маттан жа ажо жондор бияга гытагын да бияга. Эс мен тамада ботакпын дедим. Антан кайыр булам. Хөбле хем мен аттан. Билинге жер хиджабыт, ол кудо колора мен хоготогон наа чуйды гыллабаппын, бар стойды гылдыбынсе. Олегин жа ити Игорь Толбонова бар билер кип болади, легенда 90-х. Дегени манна келбетеге реттагым жа. Жон барата тамадалыр, давай бихиккен өлелия кайын. Тамадалык кажети. Оны бир чөй бадык. Гошалын билинге күн бүгүнгө жери тамадалы хиджабыт. Анан ката хатарынан брахниктер, юбилейдер, свайбалы жындар баалстыңрарын бир нерже беленмит. Игорь Толбонов и просто Марина Эбрахника деген келгет якта. Келгет як бит. Просто Марина деп атаганда. Марина бу контурной краска эми акриловой до денер бу ыйпыттар. Это бу мантака бут полна по ткани ден. Контур ден бар. Арас золото, серебро, он все тох ден бар били. Кыты тыгар краска баран калбатын ден бастан он контур ден бар. Контурнан сотан баран ол ен краскалыгын. Очогына же кыты тыгар бар бат. Хорок таңаска баланы кытытынан биле расползайсың маран халар расползайса бала колор ол джинс куркага мен он кытытын каяп кым булак ти эго этинде кымадам хорок сорок токторга ну кадам хорокторга кым мен в основном контура хоруйду сүр адди мен бир турга мат бетер кокум ону бу краскалы эннене колор ан бастан тугунан даганы оппак күн эннди оп тугуна кым баркатым ылдыңдар ойдан бир Марина, онтон же бу барын бери бит агалынтын иннине эптиңди бу биги эбит дебитин. Кин тунан кылгыстыга мен кеп сыяктан багарам дебитин. Бу болна мен кергеним Яковле Фигер ине Кентевич токо өлөхме. Бу кине агата бу биге агабыт. Олос саха хирин биле спорду сәңәрәтчилер элбак ки билере болу. Бу легкая атлетикага олос элбак рекордтарда спорт мастера Америка, Африка, Австралия. Даже хэтте он сагына ахан баран Австралия, ахан баран рекорд олоқта бұд еді. Онан бұ кен тұттар кейбіден қаянда хана атақпына хатанар дейбін. Әбітінен олоқ кен тұтта бұд. Олаттарын кені тұхынан үйерені хаджанлар дақылады, оңыранлар кәпсе әбіттері, әрдап бұттары, онан мұнна кәтті бұттары. Одан бұ қолыры бұ бұ сайын арай туаққа Сочиға бар харытты өтсе. Сочиға харытты аппытын арай Краснодарға ғық болар дейділер. Оны-оны бұ кергенім әжейін күтті әжі бұд. Лия, привет, Лия, Москва-ғыларға привет дейді. Оны Краснодарға бар ғыққа дейді. Оны барды бұд дейім рамыт арай сақылар ұттан ғыққа қаянды ғыққа бұдын ады. Сүйрі барды дейдім. Сүйрі ғоқ дейділер, оны мастарды ғыққа дейділер. Кыттабын дейдім. Жаны ғорнай мағараға боламын де родина чемпионов түхен бере ғоқтақпын. Бұ әбітін түхен бере ғоқтақпын. Бұрапын науығын жұлығы түхен бере ғоқтақпын дейін. Каладесникова айтаға әрдейдім. Айта ол мастардығыға чемпиона мен адыр бұд білдер күз. Айта меға әт қайда қынамын мастардығыға қайыбын дейін. Оны болана қыратық сөбелерін әтті. Онына әміске бағайет, емін жабы Краснодарға барамын. Абсолютный чемпион Краснодарского края болды. Начу еді, әғірді. Сәп, онтын бұ кей портретін маңын таңыз күтөйірек қойып дөденер әне үйттір. Түйірек бау болды ғанде. Сәп, наға типтекі сәрге позитивнай керек еңі көрдердігіттен бұл бігі көрәтшілер бітеме өйір біттер. Мақтал. Әлбақ кейі құрып бұд. Марина ұттанже бұл таңасқа красқаны түйірін бағалақ жоңы, онына бұл біремелерін сөпкі аттарын бағалақ жоңы ән тоқ сөбіне берең әтей. Ән үшілі әлі ақпендетін, әсет амадалығын, спорынан жарқынағын береме ән ол шөйдік аттар Так, отто самое главное, деньги,
куттанымын нада. Кие билбетиттен биллен турар куттанар булган. Эле куттанман ула эрге таңгасталын багыста театр олорун кут. Туго багар рухтан ула каракатын бесе мен мар куттамак рухтан ачана илигит бара берин дагына сим бир берин якат сага хатабата ден суук тилдер. Анан ула куттамак нигит чеке бара туруктагат аны бир емени кие багалак кие кан багал бир еме булар. Батча мен кудда колора бир еме та хок кие колора келен булан бир еме булабын. Олата Бир үлелер, эки үлелер чондор эза просто бириме булагат. Сеп, ага, Марина, басырды биги бири битигер кыттыбыккар мактанабыт. Ага, эгин көрөннөрже бу биги күрөччүлөр бит сүргөлөрө көтөгөлдүбүт, эгиттен элбеге билбит, онна тухамы болуктактар. Ага, же кергенгер, онна тус бегар бары үчүгөй багарабыт. Манан сахастабыта сох бери бу бир участка эфирин тимтүр асыңа дери.